Gomo kaisa tapis kang ni kaisa aro tei supply tongo or jagang tai singo sakha o pura sujara ge amo kaisa tongnai phunungnai joto phunungna gomo kaisa sujara phaidi sujara blena जों जत फुंलायसै दिनैखे सिगाङाव खामगे फुंगै मानलिया जरा केसेपनि बिसिं बागै मासुक जरा रंजिम जत आरि फुंग रैसनाय दौ जत आरि फुंग रैसनाय बोसोक तर बोसोक वार खेतो गे लासाव नों सादि गसुक जरा ग komo kaisa usuk omo kuthasa belai kutha kotor pura supply tongo hai automatic abo hai ekdom automatic stay phai tongo jeor nok tangna hnai wansonai rok nok tei ni bagai problem glak bebak ni subida sep tei kaisa kutha yang non phunuka mai bo borma kha nok bo tangma kha tei pukri bo khuriman kha pukri sas khurma bla pukri kutuk ki khore sas khai thongma kata go mo usuk jira go bui nok kama ki tangai tongbai bo kunung ya yang menok tongo yang menok tangjak kebang ma jui ko yang sujak nok kebang mano ge mo je paine hnai tongnai rok to nok tangman khano bai kebang ma nok tongbai bo jara lama rokung rogo nok tangnani abo jaga ma yarok keto jani kheto aro nok tongbai bo je mo paine ka nok tongma kha menu to yang dikiji ui ko jaga ta menu ui ko nakra gandau nang tongkha menu ui nakon ayang tei phaikang ke nini bo ayang sakang ke bo mitlung hare jompui thalakung thung ayang sakang ke thik or gandau no sinti prasani kaisa bike mechanic tongo or jaga thik biskango nuknai amo ge do gomo sujara last lai ko last lai kaisa kainai duita last lai tongo sujara ari tai endi ke bahaino beri tei khok tongmani ba tei tuk tongmani kunung ya sujara ta ingor or lai ngajeng paithak jeng saima lenai jakani kagos rok tong na kwrui tai rangmari rok busuk abo rangmari ingke to nok phuning tei kwrunglai sidi busuk khe sarisnai de sarisnai khula khuli paisi bai dong ke nok phang to tak ani ganda mo las jago kunung ya ani ukolong ani bag ani ukolong bajajak dam ke do nang sajidi 20 lakh busuk nung sajidi ta nung nujai bole 20 lakh na kagos tongbai na bole dong loke kagos tong already tongo abo nini mungoi de kagos na nini parents nini family ni na borok allowed khayo na bole nung phaldi nung bagjak man de na borok ni de ang bagjaman ta nung bagjak man ta kagos ke borok ni mungoi nini mungoi ngiya kho hai pono no thaga je phaldi khnai ke phalke kuno problem glak kagos to borok ni yago ngnai je painai ni joto code ni bising tei code ni raida tei kagos bahai seramjaknai je bonota painai benanai thangke khanda kuro omo onkhe urgent jeng tongkha haibele tini to 7 May 7 tarik May masni salmari i maso nang phalma kheng 20 lakh ni taibo tolate thiklainai na je painai non teksa consider khini na teksa khalai janai 16 থেকে 17 আমদি 15 dong nobsdi 15 ni tola lenglak 15 16 17 18 19 করে তাই মানে প্রায় 5 লাখ le am সালাইমানি bising ong lainai na 5 লাখ le ndro consider khainangnai je painai ba 4 lakh 3 lakh amhai call khaidi ni mobile number sajidi to last 9862069519 mobile number nai kota tai bisa trik sadi 9862069519
or jaga call khai ka nang bai kereng manai na mobile lo rod nai mobile video screen roi na ta video ni screen jeng roi na bini call number nor kereng di o thai nge tamu kamang mung sasi ang ta sakan nang bagan bari killa bagan bari ni thik o tola ona na nge dam to salai kha tun problem korei nge kagos botong no khas jaga o kuno problem nglak tai bini parents bai bagjak mani tabok borok kunu khaya ba kunu mui kathang kaya kheta ba khaya ba haino jaga mangrang tong hanai hake tong tong masai phalas nai hne bor wansung mani tai kuru ora problem korei je paina hne wansung nai ro nok ba bai kereng sti kokduna mari nai mobile lo tene bagai asing laksane berna kenang nujang level asi je ton rok malai kang rok chin lai si ta je painai bai da thia se ham bai dipor kaham haino hai dipor ni jorao lukoroni bagai mangpli haino hai ma tubu phiuka o thayengkha gilla bagan bari thik kaisa mechanic dugan biskango no bagan bari ni kaisa mechanic tongo o thik biskango no kaisa kheto chinti prasarani no bini thai jaga phalnani lukorono phunungna bagai no changma phaiba bini o jagani o khetoni unar bai ui yang bahijinga nopang asukjak jeng babai koklam salainai o jaga besek ke phalnai besek kani tei besek ghonta abo joto bini khukle detail saimalanai na kagos rok mahai rok to engke angkoro ekdom subida kono bai mangkana